time grande, velho. Todo mundo falava assim, ah, o Guarani não vai cair. O Guarani é time grande. Hoje, nós estamos na segunda, nós vamos pra longe. São 5 anos de campeonato. É, vamos subir, Bugre. O mais difícil não é subir, né, mano? Vamos subir. Fudeu!